Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhan Jesus Kristus, hata ni Tuhanta di hita, i ma na tarsurat di buku Evangelium Matius bindu 6 ayat 25 sahat tu ayat 34. Ala ni i do umbahen na hudok tu hamu, unang holsohon hamu hosamuna sumarihon sipanganon manang dagingmuna pasarisari parabiton, dommarga hosa sian sipanganon, dommangan daging sian parabiton. Bereng hamu ma pidong angka na martongatonga langit, angka na so manabur, na so manggotil, na so papunguhon tu sopo, tong do diparmudumudu Amangmuna na di banua ginjang i nasida, na godang dope hasurunganmuna sian i. Ise hamu marhuaso pagandahon ariarina songon nanggo saasta ganjangna, anggo tung sian pangholsohon ni rohana? Boasa antong holsohononmuna parabiton? Patangkas hamu ma partubu ni bungabunga na di ladang i, angka na so mangula jala na so mangganti. Ahu mandok tu hamu, gari si Salomo uju bungaran ni hasangaponna i ibana, gari so mamangke songon bungabunga sada. Asa molo songon i dipardusi Debata duhutduhut na di ladang i, na jongjong songon sadari on, na tupa di puru ni marsogot nai, lam hamu ma, lam so pardusononna, ue hamu siotik haporseaon. Antong unang ma holsohon rohamuna mandok, aha ma sipanganonnami, aha ma inumonnami, aha ma parabitonnami. Angka sipelebegu do na mangkaringkothon saluhutna i. Diboto Amamuna na di banua ginjang i do i naung ringkot angka i di hamu. Sai jumolo ma lului hamu harajaon Debata dohot hatigoranna, dung i tambahononna sude angka ondeng tu hamu. Antong, unang ma holsohon hamu ari marsogot, ai sarihonon ni ari marsogot do na ringkot disi. Sai do molo masiporsan hasusahanna be angka ari i. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, nunga memang somal turpuk on jala ndang apala maol. Alai adong do sada barita na mardongan poda manang sada pengalaman na hea masa jala hea diulahon i ma beberapa rumah sakit di Amerika Serikat tentang penelitian tentang i ma sahit tongatonga ni jolma i. Ternyata diteliti di rumah sakit na paling luar biasa di Amerika, bahwa salah satu penyebab penyakit itu yang paling cepat menghancurkan, bahkan mambaen drop jolma i, bahkan mambaen drop, termasuk angka jantung, termasuk angka penyakit-penyakit angka na asing. Salah satunya adalah yang paling cepat memicu adalah kekhawatiran. Holso. I ma ninna di penelitianna di beberapa rumah sakit tu angka psikososial tentang alani holso i, kekhawatiran. Kekhawatiran itu membuat banyak orang sakit, membuat banyak orang hancur, cerai, broken home, dan lain-lain. Lapatanna, alani angka holso do, alani angka kekhawatiran i do gabe tubu ma angka godang persoalan-persoalan. Boi dope angka ilustrasi-ilustrasi na asing boi taringot tu turpuk on. Alai alani turpuk on nunga somal tajamitahon on. Alani sian dia do ro holso i? I do na naeng dohononta asa unang holsoan hita. Ala sude do jolma i hea holsoan. Alai molo tajaha di 5 Musa bindu 12 i ayat 66 i, holso i ro ro sian ketidaktaatan kita kepada Tuhan. I do. Jadi holso, kekhawatiran berasal dari ketidaktaatan. I ma tahe. I do umbahen na molo di bagasan turpuk on, tangkas do i, didok Tuhan Jesus kekhawatiran itu dimulai dari tidak hadirnya kerajaan sorga, yaitu kebenaran, damai, sukacita. Ndang adong tarida i di bagasan ngolu na torop. Bahkan holso i, kekhawatiran i, i ma na sai tagoari rupani, tidak ada iman dalam dirinya, atau kita katakan di dalam hati. Alani i di hita angka na porsea di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, percaya atau tidak, khawatir atau tidak khawatir, holsoan manang so holsoan, tidak ada yang akan berubah dari hidup kita. Sehasta pun tidak ada. Oh, do songon i. Jadi, boha pola hita holsoan di bagasan ngolu on? Alai nang pe songon i, na naeng dohonon ni Tuhanta Jesus Kristus, unang hamu holsoan, patandahon halak na porsea hita, asa unang mura-mura jala unang olo hita holsoan di bagasan ngolunta. Tutu sahali, boha do hita asa unang holsoan? Adong piga-piga cara sipatupaonta unang holsoan. Na parjolo, i ma jumoloan ma angka ulaon na rimungkun. I do, mengutamakan pekerjaan yang paling, i ma na rumingkun. Molo soal kebutuhan, sai tapatujolo ma na ringkot di atas ni na ringkot. Sude do ringkot, alai kurang do na rumingkun. I do umbahen na didok di Pilippi 1 ayat 10, ayat 11 i. Jadi disi asa tapillit angka na rumingkot i, taulahon angka na rumingkot i. Jadi pajolohon angka na rumingkot sian angka na ringkot ninta ma rupani. Jadi unang sai mura-mura holsoan. I do prioritas sadari on. So do taulahon di bagasan minggu on, di bagasan sabulan on, di bagasan sataon on. Jadi adong antong na prioritas ninta ma jolo. Manjumolo angka ulaon na ringkot sian angka na ringkot. Di sude do i. Na paduahon, unang mura-mura hita sai holsoan, cara kita untuk mengatasinya, unang mamaksahon diri. Jadi unang sai tapaksahon. Jadi godang do halak na memaksahon diri, baik di kebutuhan, baik di angka ulaon siganup ari, sai dipaksahon dirina. I do umbahen na mansai bagak do ra na nidok ni Parjamita 7 ayat 16 i. Unang ma jujur ho di pintormu, jala unang tarlobi bisukmu, boasa tagonan ho sandiri naeng mangago ho. Jadi unang dipaksa ninna ma rupani. Dalam hal segala hal jangan dipaksa. Na margoar dipaksa itu tidak bagus. Dipaksa, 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 akhirnya akan tidak bagus. I do umbahen na didok nangkin, unang ho mamaksahon diri, unang ho manjujur ho di pintor ni dirim. Unang tarlobi bisuk ho di roham, tagonan i ma nangkin, unang ho mangago ho, ala sai mamaksahon diri. Ujungna marutang, ujungna gok ma ninna ma rupani marsahit angka na asing. Na mangihut, boha do caranta unang holsoan hita? Lehon ma tingkim i ganup, adong i ma nangkin i perenungan santai. Jadi, ingkon adong do di hita, molo tadok istilah nuaeng on healing, istilah tadok rupani santai, molo tadok istilah menyendiri. I do umbahen na di Matius 14 ayat 23, tabereng do disi na laho Tuhan Jesus na manaek tu dolok i di Getsemane, na martangiang Ibana. Dia hidup menyendiri, hidup santai sendiri. Lapatanna disi i ma nangkin i perenungan, mangalehon tingki santai sekaligus merenungkan. Di saborngin i Ibana menyendiri, jala disi Ibana, i ma nangkin i patuduhon ngoluna, ada paholakhon dirina sian angka na di portibi on. Laho i ma nangkin i merenungkan. Di bahasa sonari boi tapake rupani healing, manang mangalehon tingki laho santai. Jadi adong bersantai. Ingkon adong do santai, unang torus serius, unang torus hera dipaksa. Jadi molo torus do, ndang adong rasa santena, ndang adong rasa healingna. Boi do mura-mura holso, boi do gabe mura marsahit. I do umbahen na adong istilah secara psikososial ada hiburan. Karena manusia itu, karena tubuh kita butuh hiburan. Jadi ingkon adong do tingki antong, i ma rupani bahkan di negara on adong do ibaen hari libur, adong do hari santai, kantor juga ada dibuat. I ma rupani angka healing-healing tu angka karyawanna nang tu angka anggotana, supaya tujuannya adalah untuk bersantai, ninta ma rupani. Ya, boha do muse unang holsoan hita? I do bagas. Lapatanna mangalehon tingki marnida pambahenan ni Debata di bagasan ngolunta. Termasuk boi angka na tinompa ni Debata. I do umbahen Psalmen 104 i ayat 24 sahat tu ayat 25. Jadi marolopolop do parpsalmen i na mandok pinuji ma Debata sian sude panompaonna i. Jadi lapatanna taida holan panompaon ni Debata di tonga-tonga ni portibi on, bagak uli sude. Ndang adong na taida timpang tindih. Alai sude panompaon ni Debata mansai uli. Alani molo taida angka panompaon ni Debata, tano, laut, bukit, sungai, pohon, dohot angka na asing, bagak ni sungai, dohot angka na asing muse, angka na tinompa ni Debata. Mambahen hita do i asa gabe patauhon hita marnida kuaso ni Tuhanta i. Jadi molo taida i, parang pola holso hita, tonga-tonga langit i do pe didokkon i, disalehon Debata. Ya. Boha do tutu unang holsoan hita, i do beda ke unang holsoan hita. Lapatanna memang ingkon dulu hita mambahen senyum, sapa, tertawa, mambahen hiburan siparengkelan. I do umbahen na didok. Apa hati yang gembira adalah obat, tapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Jadi molo sian hita tabahen hati yang gembira, i ma obat. Mambahen siparengkelan, menghibur diri. I do umbahen na molo jolma taida na sai jotjot muruk, na sai jotjot murung, na sai jotjot gelisah, na sai jotjot ketakutan, kegelisahan, ndang hea mengkel, ndang hea adong hiburan, memang wajahna pe asing, kulitna pe asing, dirina pe asing. Artinya, na ingkon godang do harus kita banyak senyum dan tertawa dan memberikan hiburan. Umbahen na loja halak mambahen hiburan. Ala obat do i, i do umbahen na unang holsoan. Alai angka na so boi mengkel, bereng hamu angka na so boi mengkel. Tarjarang do ganjang umur ni na so boi mengkel. Alani aha? Karena dia terus tersiksa batinnya, tersiksa diri. Molo pola nga sampe sude na mata buni, siparengkelna molo mengkel. Karena nga perlu dicek i. Bisa rupani. Ya, na mangihut ma rupani songon na didok ni si Paulus tu si Timotius. Dia ma i melatih diri berolahraga. I do umbahen na didok di 1 Timotius 4 ayat 2. Pasomal-somal, melatih, padaulanhon, melatih diri, melatih berolahraga, melatih meneduh, melatih berdoa, melatih bersyukur, melatih berolahraga. Lapatanna, baen hon latihan do i, latihan. Molo didok si Paulus i tu si Timotius, melatih dirinta on berolahraga. Memang didok disi, manfaat ni melatih diri berolahraga fisik. Ingkon porlu do tong fisikta on, asa unang mura holsoan, unang mura khawatir, harus ada dalam tubuh kita ini dilatih, termasuk olahraga dan perenungan-perenungan. Ya, na parpudi ma ingkon dohononta do, termasuk dalam hal kesehatan, unang holsoan hita. Ingkon boi do tarawat kesehatanta, parngoluonta. I do umbahen na didok di Parjamita 4 ayat 6 i, martingki be do sude. Adong do tingkina tong modom, hehe, mardalan-dalan, martingki be do sude. Jadi unang gabe ndang modom. Tersiksa tong gabe. I do baenon ni Kuatir do i, holso na holso do i molo hurang modom. I do umbahen na jolma na hurang modom, hurang do faktor kesehatan ni dohot kestabilan ni. I do umbahen na ingkon tajaga do kesehatan ni pamatangta i, na tong mura-mura tong do holsoan. Ya, alani i di hita di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sipata adong na holsoan alani memang hasalaan. Tano sal. Gabe marsak, gabe holsoan alani i. Taingot do ra, di sada tingki holsoan do Raja Daud alani hasalaanna. Taboto di angka amang dohot inang, na mandok holsoan ahu alani dosa, alani pangalahongku. Jadi, di Psalmen 34, 38, Psalmen 38, dipaboa do disi holsoan ibana alani pangalahona, dosana. Tingki i marbisuk do si Daud maradophon situasi i. Pos do rohana tu hasadaon Jahowa, disalpuhon Debata do hasalaanna. Laos las ni roha ni si Daud diboto ibana nunga disalpuhon Debata dosana i. Lapatanna, parsiajaran na arga do i, nang holsoan ibana, gabe ro ma rupani diboto ibana ndang sai dipaingot Debata be. Ra olo do holsoan hita taringot tu angka na masa, tu angka na naeng masa dope. Songon dia ma muse on, boha ma haduan on, boha ma i on, boha ma on, boha ma on, boha ma on. Marragam angka holso-holsonta dope. Unang ma pola holsoan taringot tu angka na masa dohot angka ari na naeng ro. Alai na pangasahon ma sangkap dohot pos ni rohanta tu Debata. Diurupi Debata do hita asa unang sai holsoan di angka tingki na salpu saonari dohot angka ari. Pangasahon ma Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amen.